Hnub chiv tim 9 lub 1 hlis xyoo 2022, Vaj Qhia Fas-ntsis-kus ntuas tsoom sid hauv lub tshav puam hwm Leej Ntshiab Pob Zeb kom lawv thim xav txog qhov tseem ceeb hauv kev thov Ntuj thiab nco txog hnub lawv tau txais cim ntxuav. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Ntawv Moo Zoo hauv hnub Yexus txais lub cim ntxuav xyoo no hais txog thaum Yexus tuaj ua kab ke ntxuav ntawm tus dej Yoladas. Qhov no yog lub hauv paus pib Yexus lub neej tawm tuaj rau zeej tsoom pom. Yexus tsis ua hwj huam thiab tsis sawv los qhia tsoom sid, tab sis Yexus nrog cov neeg txhaum ua ib ke mus txais kab ke ntxuav ntawm zam. Vaj Qhia nthuav yam xwm no tias yog Huab Tais Yexus nqes los nyob hauv peb sawv daws thiab rau hauv dej kom tau ntxuav sawv daws. Ntawv Moo Zoo qhia rau peb paub tias thaum Yexus txais kab ke ntxuav, nws thov Ntuj. Vaj Qhia hais tias Huab Tais Yexus puas yog tab tom thov Ntuj zoo li peb thov? Yog kawg, Huab Tais Yexus thov Ntuj zoo li peb, thiab Huab Tais Yexus nyiam thov Ntuj tsis tseg. Huab Tais Yexus cov lus thov Ntuj yog cov lus sib tham muaj txoj sia, yog cov lus khaub zig Leej Txiv. Vaj Qhia hais ntxiv tias ntawv Moo Zoo hnub no peb pom tau ob yam. Huab Tais Yexus tuaj nrhiav peb nyob ntawm tus dej Yoladas, thiab Huab Tais Yexus muab siab rau thov Leej Txiv. Qhov no yog ib co lus zoo rau peb kawm. Peb sawv daws poob rau hauv cov teeb meem tuaj raug peb txoj sia, thiab cov teeb meem no rub kom peb tog mus tob zuj zus. Li ntawd, peb yuav thov Ntuj kom rub peb tawm hauv cov teeb meem no. Kev thov Ntuj tsis yog txoj kev coj peb khiav deb tej teeb meem. Kev thov Ntuj yog kom Tswv Ntuj ua hauj lwm nyob hauv peb. Kev thov Ntuj pab kom peb koom ua ib tug nrog Tswv Ntuj thiab coj peb mus cuag Tswv Ntuj. Vaj Qhia hais tias kev thov Ntuj yog tus yawm sij qhib peb siab rau Tswv Ntuj. Kev thov Ntuj yog peb rov txuas pa rau txoj sia. Kev thov Ntuj pab kom peb tau hnov Leej Txiv lub suab hu peb ua nws tus me nyuam, xws li hnub Yexus tau hnov nyob ntawm tus dej Yoladas.